Svake godine u Tavankutu održava se tradicija priskakanje vatre. Održava se uvijek ispred etnosalaša Balažević i uvijek se to dešava na Petrov. Pa imamo festival voća gde mi smo kao volonteri, mi članovi, pomažemo da se prodaju jabuke, da spremimo boksove i da pomognemo. 2010. godine pokrajinska vlada raspisala jedan natječaj za izbor 10 najturističkijih sela Vojvodine. Poenta zapravo i fokus je bio na selima koji su u Podunavlju i na padinama Fruške gore i zapravo Tavankut je bila na neki način i neka egzotika jer mi smo se prijavili i željeli zapravo da i mi se okušamo u turizmu iako seoski turizam u Tavankutu do tada još uvijek nije postojao. Za razliku od onih sela, kako sam naveo, koja su već imala određenih iskustava, imali su određene smještajne jedinice, restorane i nešto slično, Tavankut u tome ništa nije imao, ali smo imali jednu jaku želju zapravo da i mi pokušamo da vidimo što je to što možemo učiniti u razvoju lokalne zajednice. Mi smo se kandidirali na taj natječaj. Od ukupno 45 kandidata, 10 je odabrano koji su predstavljali zapravo sela koja su najspremnija za razvoj seoskog turizma u Vojvodini. I evo od 2010. do 2015. pred nama je bio jedan veliki izazov i za jedan vrlo kratak period smo mi dospjeli na vrh te liste i predstavljamo se zapravo jedan primjer dobre prakse u Vojvodini u razvoju seoskog turizma. Ako vam kažem da su u početcima bili prevelika nevjerica zapravo i skepticizam je vladao i među samim članstvom, a onda pogotovo i u lokalnoj zajednici po pitanju razvoja seoskog turizma jer Tavankut nikada do tada nije imao iskustva na tom polju, niti je bilo šta od toga urađeno. I onda smo mi zapravo krenuli u nešto što je neizvjesno i nismo ni sami bili sigurni zapravo u sam uspjeh tog našeg koncepta. Međutim, se to pokazalo kao jedan izazov više, jedna želja više zapravo da i mi pokušamo od Tavankuta napraviti jednu turističku destinaciju, smatrajući da i tekako imamo što da pokažemo, ne samo od prirodnih ljepota, nego i od onoga što mi radimo kroz kulturnu baštinu, kroz očuvanje zapravo tradicije i naravno ono po čemu smo mi i tekako najpoznatiji, to su svakako slike i suveniri nastali u tehnici slame. I tako da 2010. godine mi krećemo bez jednog jedinog smještajne jedinice da bi ubrzo zatim evo došli na poziciju da imamo sada 50 smještajnih jedinica u selu, 4 objekta, da imamo gastronomsku ponudu, da imamo ponudu koja se tiče zapravo i obilaska ne samo Tavankuta nego i okolnih mjesta, naravno turističkih destinacija, a naravno sa time u sklopu i poveznica sa Suboticom i Palićom koji su nadomak Tavankuta i koji predstavljaju jednu dobru ukupnu turističku razvojnu priču. Svakako na početku najveće prepreke su nam bila neadekvatna infrastruktura koja je pratila naravno razvoj seoskog turizma sa kojim se i dan danas susrećemo u manje ili više problema. To je naravno nedostatak vodovoda, nedostatak kanalizacije. Putna mreža je bila u prilično lošem stanju. Potom dakle ta telefonska odnosno internet mreža koja je bila u selu. Ali to su sve bili zapravo na neki način ograničavajući faktori, ali smo mi nastojali da i pored svega toga smo se trudili koliko god je to moguće da učinimo boravak naših gostiju u Tavankutu što kvalitetniji, što ljepši, što bolji. Vjerojatno je to rezultiralo zapravo povećanem broju posjeta u Tavankut, a naravno vremenom je dolazilo do pomaka u razvoju zapravo te infrastrukture koja nam je predstavljala najveći ograničavajući faktor u svemu tome. Pored toga smo imali i s kojim se danas zapravo susrećemo problema, to je nedostatak turističke signalizacije, pa smo i mi koliko god smo tu mogli zapravo i postavili onu nužnu turističku signalizaciju gdje smo mogli, to su pored naših objekata, dakle galerije slika od slame, etnosalaša Balažević i naravno pored toga smo imali
Onaj treći, to je zapravo onaj ljudski faktor, kako bih ja rekao, osvijestiti lokalnu zajednicu, odnosno žitelje lokalne zajednice o bitnosti i važnosti razvoja seoskog turizma od kojeg bi zapravo u budućnosti svi imali koristi. Evo, u razvoju ove priče zapravo nismo morali dugo ni čekati da bi mi sad evo danas govorimo o recimo nekih 16 lokalnih dobavljača čiji smo i mi razlog motivacije bili da oni počnu sa proizvodnjom nekih tradicionalnih proizvoda, starih zanata ili nešto slično. Opet proizvodi koji se plasiraju kroz našu turističku ponudu. Bilo da su oni u obliku određenih suvenira, tipa suvenira od slame, bilo da su oni u obliku nekakvih prehrambenih proizvoda ili poluproizvoda koji se ili prezentiraju kroz gastronomsku ponudu ili se plasiraju kao proizvod koji mi prodajemo. Na taj način mi zapravo pomažemo lokalnu zajednicu, odnosno žitelje lokalne zajednice, kroz koji se uključuju naravno poglavito mladi koji su otprilike našli svoju šansu u povezivanju poljoprivrednog i turističkog koncepta, što zapravo je jedna od naših vizija u budućnosti. Pa mi u Tavankutu imamo tu bleju. Sad mi na bleji imamo umijani, a to se već izlazi sa 15-16 godina, zato što kao to je za starije malo. Imamo stadion, tamo se kao ekipica skupi. Kupimo soka, grickalice, sednemo i tako družimo se. Upravo ono na što mi zapravo stavljamo akcenat, to je povezivanje osnovne poljoprivredne ili voćarske aktivnosti, odnosno delatnosti kojima se velika većina žitelja u Tavankutu bavi sa seoskim turizmom. Mi u Tavankutu u ovom trenutku imamo otprilike nekih 15-ak mladih inženjera, poljoprivrede, agronoma ili su to voćari, koji zapravo na neki način i traže svoju šansu upravo u Tavankutu sa željom da tu i ostanu, i to je nama zapravo i fokus i cilj da ih zadržimo, bilo kroz prezentaciju određenih manifestacija koje su poljoprivrednog aspekta, u želji da pokažemo što je to što Tavankut nudi i način na koji plasira te svoje proizvode i da zapravo te mlade zadržimo u našem selu u želji da oni se uključe zapravo u to i da nađu svoju šansu i zapošljavanja kroz plasman tih proizvoda. Pored toga, svakako je prisutan i aspekt starih zanata, to je zapravo izrada suvenira od slame, u kojima i tekako, dakle, poglavito osobe ženskog spola koje su uključene u slamarsku sekciju mogu naći svoju šansu da imaju jedan ekonomski benefit od svih onih aktivnosti kroz slamarsku sekciju. Dakle, ukupno rečeno, kulturna baština, bilo da je ona razvijana kroz gastronomsku ponudu, bilo kroz određeni umjetnički koncept, dakle slika i suvenira od slame, bilo da je ona u nekom poljoprivrednom aspektu, dakle može naći se modus i modalitet zadržavanja mladih na selu i to je naš osnovni cilj i naša osnovna želja. Mi evo sad kroz ove naše koncepte turizma, seoskog turizma, kulturnog turizma kojeg razvijemo u Tavankutu, uključujemo veliki broj mladih upravo koji žele da nađu svoju šansu, odnosno koji pokušavaju da nađu i određene ekonomski osnov boravka, odnosno života na selu. Sada imamo dvoje mladih studenata završnih godina koji su u turizmu, što je nama isto jako važno i bitno da u budućnosti imamo i profesionalce. Do sada niko od nas nije profesionalac u turizmu, ali ćemo imati dvoje profesionalnih turizmologa koji će zapravo evo i razvijati i u profesionalnom smislu taj turistički aspekt naše sredine i na taj način doprinositi razvoju cijele lokalne zajednice.
Zapravo najveći razlike, odnosno nedostatke smo mi uvidjeli upravo u razvoju seoskog turizma kada formalno obrazovanje ne pruža dovoljnu fleksibilnost, odnosno inovativnost u onome što konzumenti traže, odnosno ono što tržište diktira. I to je negdje zapravo gdje formalno obrazovani turizmolozi ili neki druge oblasti djelatnosti nisu bile, da tako kažemo, u dovoljnoj mjeri i dovoljno brzo prilagodljivi tržištima i konzumentima. Mislim da smo tu mi na neki način našli modus upravo u tim nekim neformalnim segmentima pristupa, odnosno obrazovanja, da se ukaže u bitnosti i važnosti prilagodljivosti zapravo onome što se traži na tržištu i onome što konzumenti očekivaju. Kažem, segment turizma se pokazao zapravo tu kao najoperativniji i najprilagodljiviji u svemu tome i svi mladi koji su uključeni zapravo u razvoj seoskog turizma su i sami na neki način ti koji i kreiraju, a na taj način i budu inovatori nekakvih pristupa. Nije to samo prosta ponuda i doček gostiju, nego i prezentiranje kulturne baštine, jedna ukupna ponuda na lokalnoj zajednici koja ima potrebu da se prikaže, pokaže zapravo sve one aktivnosti koje imamo i sve ono što mi možemo da ponudimo. Dobrodošli u Tavankut, di sunce grli Bačku. To je naš slogan našeg turističkog potencijala i našeg Facebook stranice ako gledate, ako ste na društvenim mrežama. Dobrodošli u galeriju slika Slame. Naravno da osim toga imamo i druge aktivnosti u kojima su se iskazale potrebe za dodatnim edukacijama i mi se zapravo nalazimo u jednoj kontinuiranoj edukaciji na svim poljima, zapravo kroz sve projekte koje radimo, bilo da su oni projekti vezani za razvoj lokalne zajednice, seoskog turizma, ali isto tako i projekti za ekologiju, projekti koji su vezani za ekonomsko osnaživanje seoskih žena, održivi razvoj, sve ono zapravo što prati određenu i problematiku lokalne zajednice, ali i potencijale za razvoj te lokalne zajednice. Tako da se tu pokazalo da zapravo mladi mogu biti vrlo fleksibilni, ali naravno i oni koji su najlakše prihvataju inovacije i naravno te druge neformalne oblike edukacije. Kao pripadnik manjinske zajednice, dakle hrvatske manjinske zajednice u Republici Srbiji, ali i kao osoba koja je rođena, koja je odrasla zapravo u jednoj seoskoj sredini u Republici Srbiji, mogu napraviti komparaciju zapravo iz perioda kada sam ja bio zapravo mlada osoba u jednoj ruralnoj sredini, kao manjinac koji je bio u jednoj ruralnoj sredini i svakako ukazati mladima da to nisu stvari koje su opterećavajuće i stvari koje imaju određenu negativnu konotaciju. Naprotiv, to mogu biti i tekako potencijali više i ono što mene ohrabruje i ono što mene motivira zapravo to je pristup Europske unije i mladima, a isto tako i razvoju seoskih, odnosno ruralnih sredina i poglavito evo projekat Erasmus Plus koji otvara mladima nove perspektive i nove mogućnosti za razvoj svojih potencijala, za razvoj svojih ideja. Mislim da je moment da mladi mogu i svakako su pozvani da daju svoje kreativne ideje, da ih plasiraju, da ih prezentiraju u okviru određenih projektnih aktivnosti, a svi mi smo ti koji ćemo i tekako njima biti, kako mi to volimo reći uvjetno, vitar u leđa, odnosno koji ćemo njim biti i podrška i motivacija u svemu tome. Tako da nema prostora niti mjesta, niti depresiji, niti bilo kakvoj vrsti nezadovoljštine. Prosto mislim da i lokalne zajednice, odnosno Europa, nudi jednu mogućnost više u tom razvojnoj priči i lokalnih zajednica, poglavito mladih, a naravno u sinergiji jednoga i druga može biti i tekako dobitna kombinacija.